Azul d aḥmayan, azul akk fell-awen, wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-iḥemmlen. Ama d argaz, ama d tameṭṭut, d amɣar neɣ d tamɣart, d aqcic neɣ d taqcict, d aqrur neɣ d taqrurt, d abibi, wid i ɣ-iḥemmlen irkelli, d ibibiyen. Zur neɣ rqiq, icbeḥ neɣ icmet, yeɛwej neɣ ur yeɛwij ara, handicapé neɣ yesɛa iḍarren neɣ normal. Xas d abuhal, xas ḥemmleɣ-ken akkelli. Xas tedreɣleḍ, nḥemmel-ik, xas d aderɣal, nḥemmel-ik. Tilawin daɣ kif kif, akken kem-id-ifka Rebbi, yecbeḥ. Nekkni ur nettqejjim yiwen. Aki kul yiwen s ṣṣifa-ines, kul yiwen d ayla-s, teggra-d deg yiwet lḥaǧa kan, lɛeqliya, ttrebga. Tinna kul yiwen amek i tṛebba tmurt-is, kul yiwen amek i tṛebba lakul-is. D ma zik asmi ttṛebbin imawlan, llan yergazen, llan ar zegli, yesmektay-d yiwen, aḥeqq Rebbi ar neɛya nettqeṣṣir di lɛibad. Nekkni neɣra, nutni ur ɣrin ara, jamais kecmen lakul, wa ḥeqq Rebbi, ma tettafeḍ ma ihedder, ma ara ihedder, ma tettafeḍ ma yekfa lehdur. Et pourtant, aucun niveau. Ulac. Yufa-d lgirra, ixdem lgirra, yeggra-d vivant, yettaɣ cṭuḥ n tpansyut-nni n lmujahidin, yettɣima i lǧameɛ, yettɣima i lqahwa, nettqeṣṣir yid-s, ḥekkun-aɣ-d, wa ḥeqq Rebbi, aytmaten, ar neḥfeḍ ar ɣur-sen aṭas n leḥwayeǧ, jamais kecmen lakul. Iwi, akkagi d ddunit, maɛlic. Ass-agi, yeggra-d ila Leqran, seḥfaḍ-iken, imla-yawen akk Leqran, tamussni akk attan daxel Leqran, tebɛet Leqran-agi, ad nwali anda ara teffɣem. Ata d akk daxel-nni, amek ara tgerrzem, amek atan kullec daxel Leqran Lkarim-agi-nwen. Ad nẓer imir anwa, dak, après nwali, voilà. Donc, bɣiɣ kan ad d-iniɣ vive tayri, vive ugad iḥemmlen. Aḥemmel yelha, yebḥ, yemleḥ, ur yettḍur ara. D acu, ilaq ad tissineḍ anda ara tḥemmleḍ, amek ara tḥemmleḍ, acu ara tḥemmleḍ. Mačči ruḥ kan, bon, tzemreḍ ad tḥemmleḍ lḥaǧa, y a pas de souci. Donc, ad d-iniɣ bonne fête Saint-Valentin akk i les amoureux, bien sûr. Win ur nezwiǧ ara, ad ig Rebbi ad yezweǧ. Win izewǧen, ad ig Rebbi ad iqeɛɛed iman-is. À partir n wass-agi, ad s-d-yaɣ i tmeṭṭut-is lḥaǧa, neɣ ad ɣen ad ččen ensemble. Win yettnadin ad izweǧ diɣ, ad s-d-ifk Rebbi, à partir du 14-agi, ad s-d-ifk Rebbi lmetl-is. Ad s-d-ifk Rebbi isebbaḍen i iqejjaren-is. Ad s-d-ifk Rebbi akustim i s-d-izgen, akustim lɛali. Donc, nenna-d azul fell-awen. Ay atmaten, nekk ad wen-d-iniɣ kan lḥaǧa. Llant tmura sɛan aṭas, aṭas imusnawen. Wid i d-ixelqen akka les réseaux sociaux, wid i d-ixelqen ddwawi, wid i d-ixelqen les vaccins, wid i d-ixelqen l'avion-at, wid i d-ixelqen, sɛan aṭas n tmusniwin. Sɛan aṭas imusnawen, aṭas, beaucoup de gens qui ont créé des choses, nettaf-iten nekkni. Tout ça, mais ur nessin ara ahat ad ten-nessexdem, ur nessin ara amek ara ten-nesselḥu. Maɛlic. Tella yiwet lḥaǧa, imagine-toi, ass-agi, akken walaɣ, tamurt taqbaylit, lukd akken tella, pourtant nɛawen-id, nesɛa ugad ur neɣri ara, mais sselḥan tamurt taqbaylit, sselḥan-tt, sbedden-tt af yicc n uzger akken tebded ddunit i qqaren. Ass-agi neggra-d, cbiɛ Rebbi, le pays des Kabyles, i ilaq ad yili c'est un pays des Kabyles, yuɣal d taxxamt, d taxxamt neɣ d axxam, d axxam, d axxam, surtout ila baba-k, tella yemma-k, llan imawlan-ik, tesɛiḍ kra n yimdukal akka i taddart, yerna ad telḥuḍ akken i k-yeɛǧeb, akken i sen-yeɛǧeb i taddart-nni, llan leqwanen ad tebɛeḍ. Donc, c'est vrai, yemleḥ wannect-agi. Mais on parle pas d'un village, on parle de la Kabylie, on parle d'un pays. Même di taddart-nni, n'oubliez pas aussi, ad yili usekran, ad yili win iffɣen iberdan, ad yili win iceṭḥen, ad tili tin ixeddɛen, ad yili win ikerrcen, ad yili win ineqqen, ad yili win ittakren. Ah, twalaḍ. D acu? Ass-agi, wala, avec la disparition de la culture-nneɣ nekkni kabyle. Zik-nni, par exemple, Si Muḥ Umḥend, d amussnaw ameqqran. Et pourtant, kan tṣuḥem isefra-ines, isefra-ines, atna d Mulud Mɛemmri, win yebɣan ad ten-iwali. Et la plupart isefra-ines, yella deg-sen uṭeyyeḥ. Yella deg-sen uṭeyyeḥ ameqqran. U fkan-as azal wid ifehmen tamsalt-is, neɣ wid ifehmen acu d-yeqqar, neɣ wid i yeẓran amek i ilaq ad xedmen. La plupart isefra i d-jemɛen lɣaci d widak uṭeyyeḥ. Widak lɛali, jemɛen-d kan Ccix Muḥend Ulḥusin, yusa-d akken i sin. Même tinna, asmi s-yenna, yenna-as, anda teǧǧiḍ asebsi-inek, iruḥ ikeyyef-as-d igarru, yuɣal-d. Tu vois, même dinna, iruḥ ikeyyef-d, meḥsub ikeyyef-d, lweqt-nni mačči d lkif, mačči d leḥcic-agi. Neɣ yezmer lḥal d leḥcic, puisque yettruḥ ɣer Merruk, yettruḥ un peu partout. Ur ẓriɣ ara i lweqt-nni ma yella lkif, neɣ qqaren-ak, tella yiwet akkenni, teḥcict am tfeɣwa, surtout d tin yeǧǧan am Buzgan akk i sliɣ tella mliḥ, ttkeyyifen-tt, kif kif-itt, am lcit-agi, ad ttkeyyifen akk dagi. Bon, maɛlic, mačči d annect-agi i d asuji. Asuji, ayɣer tura tamurt taqbaylit tuɣal d la savane? D la savane, ulac, ur walaɣ ara argaz izemren, ula d nekk ttekkiɣ, mačči ala argaz izemren ass-agi ad d-isemmeɛ Iqbayliyen, puisque nɛawen-id d la savane. Ṣafi ur tezmireḍ ara ad tjemɛeḍ aɣyul d uzger. Ur tezmireḍ ara ad tjemɛeḍ azger d uqjun. Ur tezmireḍ ara ad tjemɛeḍ amcic d uɣerda. Ur tezmireḍ ara ad tjemɛeḍ tayaziḍt d ibellireǧ. Ur tezmireḍ, awen-qqareɣ tuɣal d la savane. Mais avant qu'il soit trop tard, madam mazal kra n yergazen llan, parmi Ferḥat Mhenni, yafag steɛṛfeɣ mliḥ, sina ḥedd aḥlu fell-ak, leqdic-ik aql-ik mazal tbeddeḍ, teɣzi leɛmer-ik. Ay jemɛed, c'était le seul homme qui a réussi ad d-ijmeɛ irgazen i yellan yid-s, u yerna d irgazen n ṣṣeḥ. Moi, je trouve que les makistes, c'est des vrais hommes. C'est des vrais hommes. Ḥaca les makistes i d-ufiɣ d irgazen. Widak akk itteddalen, ittrewlen, iregglen, ittexbibiḍen, subḥan Allah lɛaḍim, widak akk nekkini ar ɣur-i. Je parle pas de la religion, hein. Anef-as i la religion tranquille. Ma telha, ur tessawḍem ara ad tt-tfehmem. Ma diri-tt, ur tessawḍem ara ad tt-tissinem. Voilà. Donc, nekk ad wen-d-iniɣ, a Leqbayel, tamurt-nneɣ d tamurt anda ara ilin yergazen. Ayɣer a wen-d-nniɣ ilin yergazen? Mais c'est pas possible, télévision ur tt-nesɛi ara. Ad nruḥ ad neḥkem di les réseaux sociaux, ad d-nini i yiwen, acuɣer txeddmeḍ akka, neɣ acuɣer i d-teqqareḍ akka, neɣ acuɣer, mais c'est grave. A kul yiwen ad t-iɛin Rebbi ccɣel-is. Dɣa d awal-agi-nwen. Ha? Akka i teqqarem neɣ ala? Yeǧǧa-t-id Leqran-agi tetbeɛem akka. Kul yiwen ad t-iɛin Rebbi ccɣel-is. Gas i taddart. Tella teqcict, diri-tt. Tceṭṭeḥ, acu diri-s, tceṭṭeḥ. Ha? Aha kan ma i taddart, ma tzemreḍ ad truḥ ad tweqmeḍ uqamum-ik, Ad s-thedreḍ, yerna ad k-id-ɛqel, ad k-id-wali, mu kerẓin ara imawlan-is. Din ad thedreḍ diɣ s tuffra kan. Mi d-tɛedda ad terseḍ i wallen-ik, mi tɛedda ad tkemmaseḍ ad thedreḍ i yimeddukal-ik. Ah, ufiɣ-tt-id, tceṭṭeḥ, ah, anas tin nettat. Aha, qabel-itt akka s wudem-ik. Tuffra-agi, diri-tt. Réseaux sociaux-agi, mačči, c'est pas kabyle. Ulac wi t-id-isnulfan, ulac wi d-isnulfan YouTube, ulac wi d-isnulfan lkar, ulac wi d-isnulfan akamyun. Ar ass-a, tamurt taqbaylit, c'est une savane, ulac acu d-nexleq. Mlet-iyi-d d acu d-nexleq, mlet-iyi-d lḥaǧa. Aha, wah. Rnu-yas l'éducation, l'école algérienne, voilà d acu d-wwiɣ. Kulci ixreb, kulci ixreb. Ur tugim ad dduqsem akka ciṭuḥ. Yerna wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Ilaq ad teẓrem lɛebd akken yebɣu yili. Akken yebɣu yili lɛebd, c'est pas un robot. Ad tregmeḍ yiwen. Ad tregmeḍ. Akka. Est-ce que amek ara txedmeḍ ma tregmeḍ? C'est que tella lḥaǧa neɣ xaṭi? Ilaq ad tili lḥaǧa. Kini awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, di ddunit regmeɣ abɛaḍ, mu yi-d-yergim ara netta. Jamais de la vie. D netta i d amezwaru, iruḥ anda k-yeɛǧeb, lamzeg-as i wergaz ay d-issiwel, ay d-yini, a Dda Ḥmed, tregmeḍ-iyi-d pour rien. Bon, zemreɣ ad ɣelḍeɣ, abɛaḍ ixdem-d un commentaire, surtout deg wayen teẓriḍ, des fois ttdifilin les commentaires. Ad twaliḍ akka, iregm-ik-id wabɛaḍ, kečč ad txeẓreḍ d isem, netta yuli winna d isem nniḍen, tzemreḍ ad tselliḍ. Ça m'est arrivé, yella leɣlaḍ. Ma aqbayli, qqaren-ak ɣelḍen medden yiwen ubrid, parce que c'est normal, ttɣalaḍen medden, mais ur t-regmeɣ ara wis sin iberdan, ad s-iniɣ ɣelḍeɣ. Ainsi de suite. En plus, ma akken i yiwen ad ixdem fell-ak les vidéos, ad truḥeḍ ɣer la page-is, ad tafeḍ ala keččini i yellan dinna. Les captures d'écran, ssiɛqa, ad ixdem isem-ik, ad ixdem isem-ik, ad iruḥ ad irgem wiyaḍ, wiyaḍ ad k-d-sawalen, a winna aṭas lɣaci sɛiɣ nekkini. En plus, ssnen akk numéro-inu. Ad truḥeḍ ɣer TikTok, abɛaḍ ixeddem les lives, ad truḥeḍ ad tregmeḍ s yisem-iw nekkini, c'est normal, netta i va réagir, ad d-isiwel. Bon, atan tura kumasin ttissinen. Ttissinen, mi yiwen lweqt akkenni, ur ẓrin ara belli ma d nekkini neɣ mačči d nekk, armi d asmi ɣ-sḥefḍen. Mi twalaḍ yiwen, ixdem-ak-d Ḥmed Aberkan, ruḥ wali acḥal les abonnés yesɛa, truḥeḍ ar ɣur-i nekk ad twaliḍ ama tufiḍ deux abonnés. Ur s-qqar ara mačči d nekkini, ur yi-d-sawal ara akk. Mais ma tufiḍ sɛiɣ les abonnés-inu nekkini, nombre d'abonnés, sɛiɣ par exemple 3K neɣ 10K neɣ acu, d winna, c'est normal ad s-tessiwleḍ i lɛebd-nni, ad s-tiniḍ a weddi tregmeḍ-iyi-d s wadda-agi. Non, c'est pas comme ça. En plus, ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen, ay atmaten. Aql-aɣ di YouTube, ad nxeddem acḥal ayagi, ṣafi ɛeddant 1100 neɣ 1200 vidéos i sɛiɣ di YouTube. Jamais yenna-yi-d wabɛaḍ ittferriǧen YouTube-inu, yerna ttergameɣ, ṭeyyiḥeɣ, jamais yenna-yi-d acuɣer teṭṭeyyiḥeḍ, acuɣer i tregmeḍ. Ayɣer? Parce que le sujet-nni yewwi-d ad d-tregmeḍ, yewwi-d ad teṭṭeyḥeḍ. Tamsalt ɣef wayeg i d-nhedder. Mais wigi d-isnulfan ad iruḥ ad d-yekkes adergam-nni, ad t-ittceggiɛ i lɣaci. C'est normal, ad wen-d-qqareɣ, c'est une savane, ur nesɛi ara lɣaci, ils sont pas intellectuels. Ils sont pas intellectuels, ur fhimen ara. Ad s-yini, atan ara ireggem d aya. Xedmen-iyi-tt daɣen takit, regmeɣ yiwet teqcict. Parce que ḥkiɣ-d qbel d acu yeḍran, regmeɣ-tt. Nutni amek i xedmen? Kksen-d rregmat-nni kan, atan ara ireggem taqcict. Mais non, i kunwi diɣ yettwalin akkenni. Ayɣer ur s-teqqarem ara acuɣer? Ayɣer ur tettnadim ara la cause? Neɣ nekkini lhiɣ i uqejjem. Ha? Ala a gma. Keččini, tewwi-k yemma-k 9 wagguren, a nekk mačči ccher i yi-tewwi deg uɛebbuḍ, 9 wagguren ula d nekk. Kečč tesɛiḍ lɣaci inek, nekk sɛiɣ lɣaci-inu. Ur yi-d-tessaweḍ ara, ur k-in-ssawḍeɣ ara. Ad ruḥeɣ nekkini ad cemteɣ abɛaḍ, ad cemteɣ Crif Mellal. C'est normal ad d-siwlen, ad d-isiwel gma-s neɣ ad d-isiwel netta, ad d-yini acu tcemmiḍ deg-i. C'est normal. Ur yettsusum ara. Bon, nniɣ-awen déjà, c'est normal, yettili leɣlaḍ. Ad regmeɣ. Ad regmeɣ, par exemple, ugad yeznuzun atmaten-nsen. Ah, si tu es concerné, wer tekkreḍ. Ma yella d ṣṣeḥ txeddmeḍ-tt. Mi d-qqar ad tregmeḍ, ayɣer i d-yergem? Anwa i d-yergem? Ur k-in-ssawleɣ ara s tilifun a flan ineɛdin n baba-k. Ala, xezzer qbel d acu i txedmeḍ. Bon, j'ai pas à m'expliquer. Lɣaci ssnen-iyi akk di les réseaux sociaux, ça fait longtemps. I yi-ssnen, i yi-ẓran, ugaden ixeddmen les montages, tessnem, atan tessnem-ten akk, diɣen teẓram ce qu'ils cherchent, ttnadin ad sɛun amkan n lxedma, ad sɛun cṭaḥ uṣurdi. Ruḥet maɛlic, ma akken i s weɛrur-iw, mais maɛlic, ruḥet xedmet ayen i wen-iɛǧeb, wekkleɣ-awen Rebbi. De toute façon, xas tuliḍ akka ciṭuḥ i les vues, ad d-teɣliḍ am widak iɛeddan akkenni. Aṭas i yulin s yisi. Zeɛma ǧeɛlen ḥercen, ulin s yisi, asmi d-grarben, wwḍen taqacuct, grarben-d ɣef xenfuc. Ula tarusi ur zmiren ad d-rsen. D agrireb direct, ɣlin direct ɣef xenfuc. Alors, ma tebɣam ad s-xedmem akken, y a pas de souci. Mais jusqu'à quand? Acḥal ad dument les vues-nwen? Ih, ala azekka yekfa, ur d-reggmeɣ ara sidi. Aya, ruḥ tura acu ara xedmeɣ. Anwa ad k-iwalin après? D acu ara d-txedmeḍ? Acu ara d-tnadiḍ? Ad tregmeḍ keččini, neɣ? C'est grave. Maɛlic, c'est pas un sujet de discussion, akk la ttakeɣ akk lqima i wannect-agi. Mais tettuɣaḍ lḥal ma tettwaliḍ les gens i yettmeyyizen à sens unique. Aqerruy-ik mačči sens unique i yesɛa, aqerruy-ik yesɛa deux sens. Deux sens. Neɣ mulac, ma yewwi-k ur k-id-yettarra ara. Parce que des fois ad tleḥḥuḍ, ad twaliḍ ttejra, ad tḥebseḍ. Ur tettkemmileḍ ara, mačči sens unique ad tesɛuḍ aqerruy-ik. Ad tesɛuḍ double sens. Maɛlic. Wellah, bɣiɣ kan ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Ussan-agi iɛeddan xedmeɣ-d akkagi, nniɣ-as nɛawen kra n werbaɛ yettɛawanen arrac-agi yellan di lḥebs, ttazzalen fell-asen, d ṣṣeḥ ttazzalen. Llan sin warrac nniḍen, dagi di Bgayet, convoquin-ten-id iǧadarmiyen. Ussan-nni n tmes-nni dɣa, convoquin-ten-id iǧadarmiyen, ruḥen, wwḍen ɣer la brigade, wwin-ten. Ar ass-a n wussan, imagine, depuis mois d'août-nni iɛeddan, ar ass-a, yemma-s, baba-s, ad ttazzalen fell-asen, les avocats ulac. Yella yiwen uqcic dagi di Fransa, dɣa nemsawal zgelli, d ayetma-s, dayen yefles. Acu, dagi yesɛa tameṭṭut, yezweǧ, yesɛa arraw-is. Asin-yettxelliṣ ar dinna les avocats weḥd-s. U yerna acu xedmen? Ulac, ils n'ont rien fait. Ɛamayen ayagi, ṣafi. Enfin, qrib ahat. Atna di lḥebs. Netta kan i yugin akk ur d-ttak ara ismawen-nsen. Meɛna nekkini nniɣ-as a weddi, lukan ad d-nejmeɛ cṭaḥ iṣurdiyen i widak yettazzalen akkenni fell-asen, ad sen-nceggeɛ cṭaḥ iṣurdiyen, parce que même ar Wehran ruḥen. Winna ma truḥeḍ ar Wehran s l'essence, s lmakla-inek, s kulci, sɣur-k kan, ah, wah. Ma tesɛiḍ 40, 50 personnes di lḥebs, ɛeddan nesɛa quand même. Ira d nutni tettwalim-ten ttazzalem, jamais yiwen deg-wen yezmer xas discrètement, xaṭer ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ aniwa ɣef laǧal n ddewla n Lezzayer-inna. Ur le MAK ur yezmir ara ad d-ijmeɛ iṣurdiyen, ad sen-nejmeɛ iṣurdiyen i les avocats i tmurt. Ad ten-awin akk ɣer lḥebs. Ad sen-nziɣ c'est des makistes. Lukan dagi di Fransa, les avocats n Fransa, iyyaw ihi, iyyaw ad nejmeɛ dagi iṣurdiyen, ad ṭṭfen les avocats n Fransa, ad ruḥen ar din, ma sɛan ddṛwa. Ad ruḥen ar din, ad ssufɣen arrac-nneɣ. Ad kksen tamuḥqranit. Ad diɣen takit ay atmaten, ad wen-d-rnuɣ yiwet teqsiḍt ay ack-itt. Ussan-agi iɛeddan, yiwet teqcict, bon, tettqejjim-iyi-d. Regmeɣ-tt-id. Lɣaci yeffeɣ-iten leɛqel, xaṭer akka wen-d-nniɣ ad s-xedmen. Ceggɛen-as kan rregmat-nni, mais ur ceggɛen ara d acu yellan exact. Qqaren-ak d timikit, d imiti, d aseḍsi. Non, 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 non. Non, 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 mačči d imiti winna, mačči d imiti winna i s-qqaren a winnat. Ala, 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 ala. Ala, illa uɛaned, illa uqejjem. Illa uɛaned, illa uqejjem. Surtout aqejjem-nni i yettɣaḍ lḥal. Kul yiwen les manières-ines s ihedder. Akken i t-id-ifka Rebbi, ad tettqejjimeḍ lxelq n Rebbi. Ha? Yak teqqarem akk lxelq n Rebbi, ulamma nekk ur ttamneɣ ara s lehdur-agi. Nekk d baba i yi-d-yesɛan akked yemma. Ma yemma jamais truḥ ɣer Rebbi, teṭṭes yid-s bac ad yi-d-tesɛu. Akkagi, nekk akkagi i giɣ. A ṣafi ad tettqejjimeḍ imi giɣ akka. Deg wasmi kkateɣ lbira, wwḍeɣ annect uḥelluf. Ṣafi diɣ acuɣer? Ay tettqejjimeḍ. Akka minna am bururu-nni yettawin la photo-inu, la piscine, yettawi la photo-inu yid-s ad tt-yessken i lɣaci. Sken ɣef yiman-ik, nniɣ-ak-id ma bɣiɣ ad k-in-ssekneɣ kullec. Wellah ar d ak-iḥeqq Rebbi, efk-iyi-d isem-ik, efk-iyi-d privé-inek, siwel-iyi-d en privé. Ma ur k-in-ceggɛeɣ ara kullec, fuṭi-t, ceggeɛ-it i win i k-iɛeǧben. Akken i yi-tesɛa yemma, de toute façon, ɛeryan i yi-tesɛa. Mačči s lqecc i yi-tesɛa, neɣ s ubernus, neɣ tesɛa-yi-d ɛeryan. Ma tebɣiḍ, pourquoi? Aya mbeɛd ruḥ sken-itt, et après? Et après? Mais c'est incroyable. Bon, maɛlic. Wigi tura, nekkini, aql-i, c'est-à-dire, c'est la dernière fois i ten-id-uddreɣ akk di ddunit-iw. Mačči d wigi ara yi-sɛacayen, mačči d wigi i yi-seččayen, mačči d wigi i izemren ad yi-ḥebsen ayen, acu sɛiɣ deg uqerruy-iw ad t-xedmeɣ, mačči d wigi ay d-ifrinin. Je fais tout ce que je veux, tettalaseḍ yiwet lḥaǧa, ma wwḍeɣ-k-in, ma regmeɣ-k-in, ma ṭṭiḥeɣ-k, c'est tout. Ayen nniḍen akk ur tettalaseḍ ara. Lislam ad t-id-regmeɣ mačči inek. Mačči tmurt taqbaylit lislam-agi. Ala, ruḥ ar l'Arabie Saoudite, ccetki fell-i dinna. Ruḥ ar lemqam-nni n Muḥemmed, dɛu-yi-d syenna. Aha, ah. Yak Amira-nni Burawi, wwin-tt ɣer lḥebs imi d-tergem lislam. Tergem-d lislam, wwin-tt ɣer lḥebs. Anwa i tt-yewwin ɣer lḥebs? Mačči d kenwi a Leqbayel, axi d ddewla. Ccetki-t ar ddewla. Donc l'islam-agi vous appartient pas, il appartient à tout le monde. Yiwen yebɣa-t, yiwen xaṭi. Enfin, win yebɣan ad yedderɣel, ur yekker. Lɣaci ad ttnadin tafat, wigi ad ttnadin ṭṭlam. Tzemreḍ même pas ad t-id-tessufɣeḍ di ṭṭlam. Ad k-id-yergem, ad truḥ ad tjebbdeḍ, ad k-id-yekkat. Mais maɛlic. Donc, smeḥt-iyi kan ma ɛeṭṭleɣ-ken ciṭuḥ. Ad wen-d-iniɣ kan tanemmirt ar kulli. Tanemmirt-nwen kunwi a ɣ-ḥemmlen, kunwi a ɣ-d-ittabaɛen. Dagi nezmer ad d-nini. Allez, hop. Ok.